croeso at ei eiron byw yma yn y shed gnifio ar ddiwrnod ôl ar sioe ymddiheriadau os di'r llais chydig yn wychlyd bore yma wedi chynyrfu braidd gormod ddoe efo'r profion mawr yn y prynhawn felly chydig o newid cyflymder yma bore yma efo'r veteraniaid dros 61 mlwydd oed dwy oen i'w cnifio Deacon Jones ar 2, John Price o Geredigion ar 3, Gordon Davis ar 4, a Barry Kent yr hen Ben. Y band chwys ymlaen ganddo, disgwyliadau uchel o'r dyn yma. Wedi gwisgo ar gyfer yr achlysur ond, drychwch ar y dyn yma te, dyn Deacon Jones di hwn, cyn Bencampwr Cymru, nôl. Yn ddechrau'r 90au, cnifiwr profiadol, beirniad profiadol. A bos i bell ymlaen, wrth i'r oen dicio, rhyw bymryn, setloi lawr nôl, gwnau chydig ar y goes na. Gordon Davis ydi hwn, canolbwyntio ar y dasg, dim ond dwy oen. Gwnau chydyn gyda'n y goes na. Nôl. Nôl chydyn ar y glen bol. Arddill chydyn yn wahanol yn fan'yn. Cystadleuaeth yma, chydyn o hwyl y fwy na dim byd. Ond pawb eisiau'r hawl i frolio am flwyddyn, felly digon yn y fantol yma. 8 cnifiwr yn cystadlu bore yma, a 5 fydd yn mynd trwad i'r rownd derfynol o nes ymlaen yn y dydd. John Price, un o'r ddau frawd sy'n cystadlu yn y cystadluaeth yma. Edgar fydd yn y rownd nesaf, ond John ar bol ar ei ail oen, ond yn barod. Deacon Jones ar ystodiau hirion, ar ei ail oen, dim ond dwy oen maen nhw'n cnifio. Dim llawer amser i ystwytho a setloi ar dasg, y cyfan drosodd mor sydyn. Barry Kent ydi hwn, a ddasu chydig ar y tensiwn ar yr hampus. I'r rhain o'ch chi sydd ddim yn gyfarwydd, a chnifio y grib. Mae'n bod mae'n gyter ar ben y grib, a wedyn mae'n gyfle i addasu'r tensiwn i gael gwell toriad. Fel Wilson i... O, Deacon Jones wedi gorffen gynta. 3 munud a 7 eiliad. Amser parchus iawn yn y veteraniaid dros 61 mlwydd oed wrth i ni weld. John Price, fos i bell ymlaen wan, yn cnifio ar y siafft. Y flexi siafft ydy o'n Saesneg, gwyddi mewn allo sŵr beth o'n Gymraeg. Y siafft hen ffasiwn alwnio am heddiw. Gordon Davis, chydig o drafferth yma yna. Gawn ni weld pwy fydd y nesau orffen yng nghymal cynta. Y veteraniaid dros 61 mlwydd oed.